Halo teman-teman, ketemu lagi bersama kakak di channel mainan You. Ayo teman-teman. Wow, lihat di sini ada mobil tangki. Wadidaw, wadidaw, keren sekali ya. Mobil tangki ini, mobil tangki gandengan teman-teman, tapi bukan gandengan tangan. Hahaha, mantap. Oke, kita simpan dulu ya mobil tangki gandengan ini. Mantul. Sekarang kita lanjut lagi ya teman-teman. Wadidaw, wadidaw. Lihat, di sini lebih banyak lagi mainan yang super keren. Mantap ya. Bagaimana kalau kita ambil mainannya satu persatu? Biar lebih keren dan biar lebih mantul, jangan lupa di-subscribe dulu ya, biar kakak juga lebih bersemangat teman-teman. Wow, lihat. Di sini terdapat kendaraan konstruksi. Wow, mantap sekali ya kendaraan konstruksi ini. Wadidaw, wadidaw, dan lihat di sini terdapat ekskavator pengebor batu. Widih, widih, ini ekskavator super tangguh. Wadidaw, ada ekskavator pengeruk loh teman-teman. Ini super mantap. Oke, kita simpan dan kita lanjut ambil lagi ya. Wow, ada mobil molen. Widih, widih, mobil molennya keren sekali ya teman-teman. Mantul. Kita lanjut lagi. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa yang belum subscribe, di-subscribe. Wow, ada ekskavator pencapit kayu. Mantul sekali ya ekskavator pencapit kayu ini. Kita simpan teman-teman. Wadidaw, wadidaw, ada ekskavator pencapit sampah. Widih, widih, mantul sekali. Wow, dan lihat ada si kecil-kecil cabai rawit. Ini adalah mobil derek teman-teman. Meskipun kecil tapi sangat kuat dan tangguh. Wih, mantap ya. Mantap dong. Kita simpan dulu ya si kecil tangguhnya. Kita lanjut ambil yang ini. Wadidaw, ada mobil molen. Wih, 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 mantul sekali ya mobil molennya. Oke teman-teman, kita simpan. Ada mobil truk pengangkut pasir. Wih, mantul. Dan lihat, di sini terdapat ekskavator loh teman-teman. Mantap sekali ya ekskavatornya. Oke, kita simpan. Wow, dan lihat teman-teman, di sini terdapat bulldozer. Wadidaw, wadidaw, bulldozernya keren sekali. Mantul. Mobil pemecah salju. Ekskavator. Mobil tangki teman-teman. Widih, widih, ini mobil tangki gandengan ya. Wow, mantul. Oke, kita simpan dulu ya mobil tangkinya. Kita ambil yang ini lagi teman-teman. Wadidaw, wadidaw, ada mobil box. Mobil box gandengan. Ekskavator. Wadidaw, wadidaw, ada salender. Wih, salender ini biasa digunakan untuk meratakan jalan. Wow, terima kasih Om Salender. Kita lanjut ambil lagi. Wadidaw, wadidaw, ada mobil truk pengangkut batu bara. Wih, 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 mantap sekali ya mobil truknya. Wow, dan lihat, ada mobil box kontainer. Mantul. Dan yang terakhir ada mobil tangki. Widih, widih, ini mobil tangki gandengan. Mantap sekali ya teman-teman. Oke, semua mainannya sudah berhasil kakak kumpulkan ya. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton video kakak. Nah, yang belum subscribe, jangan lupa di subscribe dulu ya, biar lebih mantul. Dadah teman-teman.